Oke guys, kita mau main ya, namanya Pianica Light. Nggak salah, kita stiker namanya salah. Sebenarnya namaku Alvano, dipanggil Vano. Ya ini agak sama, ya udah ini aja. Dan busnya biru aja, biru. Oh ini layarnya. Oh baru tahu saya. Busnya nah, busnya biru. Oke, apa lagi tuh, lupa aku. Salah mang. Biru. Oke, udah. Nyalain strobonya. Mau buat strobo. Ya ini dulu. Nah ini strobo. Buat dulu. Kita tutup. Cukup. Biar kayak gitu pandai. Oke. Nah, kabar wisata ya. Oke. Jari. Ganti ya. Keluarnya. Bisa ganti warna ternyata. Biru lah ya. Oke. Kepencet. Kita tambah dulu. Aduh, ini tuh 200. Oke, kita gimana ya? Ini 2 aja yang bawah. Atau gimana? Atau mau gimana? Lantar belum. Ini 500 gimana? Wow.
Oke lah, cukup kayak gini aja ya. Udah, hei. Nah, itu hapus. Nggak usah lah ya, jangan hapus lah, jangan hapus. Kali 400 dulu lah. Taruh sini kali ya. Aduh, pariwisananya kegeser kan. Nah, tuh, Allah acut. Allah acut. Nah, gini aja. Ya ada basuri baru ya guys. Bener gak sih ini satu? Udah ya. Oke, maaf tadi ada iklan ya. Nah, lagi nih. 12 belum. Udah lah ya, kita ganti V3. V2 lah, V2. Ntar dulu. Sampai 1 dulu dah.
3 ya. Kalian lanjutin aja guys. Sampai udah iklan kau lanjutin ya. Karena ini kepanjangan takutnya nanti. Nggak bisa gitu. Seiring bertambahnya usia, gigi Ini nama gamenya Pianica Light Telolet Basuri ya. Nah, game 4 nih agak aneh nih. Dan ini ketika itu ya aneh. Ya gitulah pokoknya. Ya sekian hari ini. Terima kasih. Yang ini ditutupkan oleh Pianica ya, Pianica. Nah. Ntar pelan-pelan. Kalau salah maaf ya. Oke. Ditutupkan oleh Goodbye.